A lu ai jahpawt, kabu hpa mungga singhkri binra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Hkawhkam laika 1 daw kaba 3 kaji 16 kaw na 28 lapran na Chyum laika kaw mahta da ai re. Jahpawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga nggwai hpe, gap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sa hkrung ga law. Kaji 26 hpe sha hti na nngai. Hkrung nga ai ma a kanu chyawm gaw shi a kasha hpe tsawra matsan dum wu ai majaw, Madu daw e, hkrung nga ai ma hpe hkum sat kau yet, manang jan hpe mahtang a jaw kau u, nga nna hpyi wu ai. Manang jan gaw she garan u, nye a mung, na a mung n rai u ga, nga ai. Mungga ga baw hpe Nu a tsaw mi ngu na ga baw jaw da nngai. Ndai Chyum daw na mabyin gaw kanu ni a salum kaw hkra machyi shangun ai kamung langai mi rai nna, hkawhkam Shawlumon a hpaji gade kung ai lam hpe shadan shadawng ai lam mung re. Lahpawt mi hta ma kanu lahkawng hkawhkam a man kaw du wa ai. Madu e, an lahkawng gaw nta langai kaw sha jawm rawng ai re, ngai shawng ma shangai na, masum ya rai jang manang jan bai shangai ai. Ndai manang jan gaw shana yup n dum nna kasha hpe apyep sat kau ai. Shi a kasha chyit si hpe nye a lahpyen kaw sa tawn ya na, nye a kasha hkrung ai hpe shi la kau ya ai. Langai jan gaw n re, hkrung ai she nye kasha re, si ai mahtang shi a kasha re, dang rang ga law hkat ai shaloi hkawhkam a nhtu la wa marit, ndai hkrung nga ai ma hpe ka-ang brang di kahtam ga nna, chyen chyen garan ya mu, nga tsun dat ai hte, hkrung nga ai ma a kanu a jet gaw, hkum di, ma hpe hkum sat kau, Madu daw e, nye manang jan hpe she mahtang a jaw kau u, nga na ja ji hpyi nem ai. Shaloi hkawhkam ma gaw dai ma hpe hkum sat mu, shawng na num hpe jaw u, shi gaw hkrung nga ai ma a kanu teng nga ai, nga na hparan shangut ya ai. Grai rai sa rai yang gaw, ya ndai kamung gaw anhte sharin la na mungga nshat hpe tam yu ga, langai gaw, jet ai kanu a tsawra myit gaw ma asak hpe jahkrung lu ai. Myihtoi Esaia daw kaba 49 kaji 15 kaw Karai Kasang gaw kanu langai tinang shangai shaprat chyu jaw ai ma a ntsa matsan dum tsawra myit gade kaba ai shadawn shadang hpe myit dum ya nga ai. Karai Kasang shi gaw kanu langai zawn mung re lam hpe tsun da ai. Kasha hpe sat kau ya hkyen wa yang na, kanu a kraw tsam hkam sha lam hpe Karai Kasang n gwi yu ai. Karai Kasang a salum kaw hkra machyi nga ai dai majaw, hkrung nga lu na, kabu gara a htum ai wunli lam kaba hpe jaw ya sai. Dai ni anhte mungkan masha yawng hkrung nga, prawn nga lu ai lam gaw, nu ni a tsin-yam hkam sha lam a majaw re, myit dum hkam sha lawm ga. Lahkawng, nu a tsawra myit gaw tengman ai lam hpe jen shapraw la lu ai. Kanu shagu gaw kasha ni hpe maga ai gaw dik mat sai. Kanu a makawp maga atsam a majaw tengman ai lam pru wa ai. Nu a tsawra myit n-gun gaw n hkru n kaja ai, n teng n man ai lam pyi n hkam lu ai. Dai ni anhte yawng mungkan a laru hka leng kaw n yawng si mat ma ai. Dai ni du hkra ndai mungkan gaw n zang ayai ma ai sha naw grin nga ai lam gaw, nu ni a makawp maga atsam a majaw re, nu ni hpe shakawn shagrau la ga. Masum, nu a tsawra myit gaw asum hkam gwi ai, manang jan hpe mahtang a jaw kau u, shi kasha hpe n lu la tim kasha asak naw hkrung nga yang, shi kabu sai. Kanu langai a asak hkrung lam, tsa lam shadang 99 gaw yawng dinghku kaw bang kau ai, tinang na matu langai sha ngam hkra sak jaw kau ai re. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 21, numsha gaw machyi tsin-yam yawn hkyen hkrum nna shangai shaprat ai rai timung, shangai ngut jang, ndai dinghta ga e masha langai mi shaprat tawn lu sai, nga nna kabu gara ai. Ma langai hpe shangai la bau maka shalat shapan na matu gade arang bang ra ai. Num ni gaw shinggyim machyi tsin-yam hkam sha ai majaw, Madu Yesu a nni nkri hpe mung grau na chye na ai. Dai majaw, Karai Kasang hte ni dik ai mung num ni re, hpa majaw sak jaw asum hkam gwi ai tsawra myit a majaw re. Nu a tsin-yam hpe n lu hkam sha nang tim, nang ngai hpe shaprat da lu ai majaw, nu kabu pyaw lu u ga. Hpang jahtum mabyin langai tsun na, ni a myi kaw n prai hkraw mat ai lam re, lahpawt mi gaja wa byin taw shiga hpe madun taw ai kaw mu kau dat ai ma 89 ning daram re jawng sa wa ai. Marang ma sha sha nga htu taw ai, shan nu wa ni na nta shawng kaw ga sumpum da ai bum kaba langai mi nga ai. Ma dai lai wa yang ga gyi hkrat wa na ma hpe kabup lup kaput lup kau ai. Dai ten kanu gaw gat mari taw ai. Gat gaw dai shiga na hte yawng kabai shamawng kau ta na kagat wa, dai kaw e malik ni hte madu wa nta masha ni gade gang dun jahkring tim n lu jahkring ai, marawn hkrap shabam dat ai, ma ja n-gun kaba hte ga sa htim amya taw ai, ga gyi nga ding yang re majaw, kanu hpe mung gyi kaput lup kau sai. Kanu a matsan dum maga ai, myit tsang chye la ai tsawra myit gaw, hpa hte mung hkum pat shingdang da n lu ai, si ai hkaraw de du hkra hkan nang mat wa sai. Dai majaw, laika ka sara langai ka da ai, lama wa ngai hpe tsaw dik ai bum kaw gyit noi da tim n chye ai, shi ngai kaw du hkra sa wa na re, sung dik ai panglai kaw jahkrat bang kau tim, nu a myi prwi ngai kaw du hkra lui hkrat wa na re. Nye a hkumhkrang wenyi yawng byuk byak hten za mat tim, nu a kyu hpyi ga ngai hpe naw galai shai ya lu ai. Kanu a tsawra myit gaw, kasha du ai shara shagu de du nang mat wa lu nga ai. Mungkan ntsa nu gaw shara shagu shara la malai shang ya lu tim, nu a shara hta kadai mung shara n la ya lu ai. Mungkan hpe gyit ai sumri gaw nu ni re nga, nu a tsaw myit sumri gaw salum shagu hpe gyit mahkri sumroi tawn kau lu ai. Kadai mung dai nu a tsaw myit sindun sumri hpe hpyen kau hpya kau lu na n re. Mungkan ntsa sa pra ai shinggyim masha yawng gaw nu ni hpe hka kap ai hkrai re, kadai mung n dang wa lu na ga ai. Kanu nhtoi bai du wa yang, nu ni hpe kabu shangun ai hte chyeju bai htang ginlen la ga, nu a tsawra myit tut nawng lui yawng nga u ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Nu ni yawng hkra ngwi pyaw nga u ga, chyeju kaba sai, bai hkrum ga.